Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит иахьа ҭыԥ змаз ацәгьоурала. Шьыбжьон асааҭ 13 рыламҭалаз Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан амшын аҟәараҟны Москвантә иаан зыԥсы зшьоз ацәгьоуцәа рықәлеит. Уажәазы ишеилкаауала, зхаҭара шьақәыргылам ҩыџьа бџьарла еиқәных аԥсшьаҩцәа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭаргыло аԥара рымырхырц рҭаххеит. Ацәгьоуцәа ирылшеит ҩыџьа аҳәсеи ԥшьҩык ахәыҷқәеи шасыс ргара. Аԥсшьаҩцәа руаӡәк ақәылара ҟазҵаз дырҿагылеит, аха ацәгьоуцәа руаӡәк уи ӷәӷәала дихәит. Ашьҭахь иара Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Имҩаԥгаз аоперативтә усурақәа ирыбзоураны ацәгьоуцәа иоурыжьит шасыс иргаз. Урҭ уажә рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылам, ргәы бзиоуп. Аусура еиҿкаауп ацәгьоуцәа раанкыларазы. Хыԥхьаӡара рацәала уи иалахәуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Аԥшаарақәа анапхгара риҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Иахьа ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ аҟны дыҟан Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи аҭакԥхықәратә усзуҩцәа рҟны еиликаауан ашьауӷатә ԥшаарақәа рцашьа. Аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа иазгәаҭоуп ацәгьоура ҟазҵаз рышьақәыргылареи раанкылареи рзы. Уи ахьыҟалаз аҭыԥ аҟны хәыц-хәыц аимдаарақәа цоит. Ахархәара зуп авиациа. Гәдоуҭа араион апрокуратура ашьауӷатә усҭҵаара хацнаркит ақәылареи ауаҩы ишьреи шасыс агареи инамаданы. Иахьа Гәдоуҭа араион аҿы иҟалаз ахҭыс инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба официалтә визитла Адыгатәылаҟа ицара аамҭала иааникылеит. Рауль Ҳаџьымба амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа анапынҵа ҷыдақәа риҭеит Приморское ақыҭаҿы иҟалаз ацәгьоура аарԥшразы. Аԥсны аинвесторцәа радԥхьалара, иара убас Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара абизнес аҿиара иазкыз азҵаатәқәа ирзааҭгылан иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ахархәаҩцәа рзинқәа рыхьчаразы Урыстәыла Ахада ихаҭарнак ауаажәларратә еиҿкаара «Деловая Россия» аҵхантәаҩы Борис Титови реиԥылараҿы. Аԥсны Ахада излазгәеиҭаз ала, ҳтәыла аинвестициақәа ралагалара иазҿлымҳауп Урыстәыла еиԥш егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтәи аусҭгылаҩцәа. Ари аус ԥхьаҟа аҿиара аиуразы аҭыԥаны иԥсахтәу рацәоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ауаажәларратә еиҿкаара «Деловая Россия» аҵхантәаҩы Борис Титов иазгәеиҭеит, Аԥсны аинвесторцәа радԥхьаларазы иахәҭаны ишиԥхьаӡо афымцамчтә система арҿыцра, иара убас ари аус аҿы алагала шырацәоу атуризм. Иахьа аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уи аҟны хаҭала иазгәаҭоуп, ааигәа Гагра имҩаԥысыз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реизараҿы иҟаз қәгыларак аҿы иҟаҵаз аҳәамҭа аҵакы. Уи ауаажәларра рыҩныҵҟа еиуеиԥшым ацәажәарақәа хылҿиааит. Ақәгылараҿы иҟаҵаз ажәахәқәа руак анационализм аҵан. Ари Аԥсны милаҭ рацәала иеилоу ауаажәларра еиҿазыргыло ҳәамҭоуп. Ус еиԥш иҟоу ацәажәара амилаҭқәа еилнахыр алшоит. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп арҭ ацәажәарақәа ралмыршаразы ҳәа азгәаҭоуп аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭаҿы. Ԥхынгәымза 6 рзы Пицунда ақалақь аҿы аҳаирплан маҷ акаҳара зыхҟьаз аилкааразы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи аусура амҩаԥысшьеи амашәыр иақәшәаз рҭагылазаашьеи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ахатә ҳаирплан акаҳара зыхҟьаз аилкааразы иаԥырҵеит акомиссиа. Урҭ русура ахьынӡанеихьоу еилаҳкаарц ҳҭыхратә гәыԥ адҵаалеит Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭахь. Уи аиҳабы Рабисҭан Габлиа иажәақәа рыла, алкаақәа рыҟаҵара азаацәоуп. Макьаназы аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргоит. Амашәыр аныҟала нахыс 30 мшы ирылагӡаны алкаақәа рыҟаҵара иахьӡароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Убысҟан ауп ииашоу информациа ауааԥсыра ирылаҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа анҳауа, иҳәеит иара. Акомиссиа раԥхьа иныҟала аахижьҭеи уа ицеит, иҭырхит, ихкаҳаз, изкаҳаз, ашәҟәқәа зегьы амоума, иамоума, изыԥшраз, ишыҟаз, аԥара азыҳәан ашәҟәқәа амазма, рызегьы игәарҭон, шьаҿа-шьаҿала иаҿуп. Пицунда ақалақь аҿы иҟалаз амашәыр зыхҟьаз аилкааразы иаԥҵоу акомиссиа иалахәуп аҳаиртә баӷәазеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы рминистрреи рхаҭарнакцәа. Акомиссиа анапхгара аиҭоит атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа. Иара иазгәеиҭеит аҳаирплан арныҟәцаҩ уажәазы аҩны дшыҟоу, иара иԥсҭазаара амашәыр ишҭагылам. Амашәыр зыхьыз ани аԥеи ракәзар, Гагратәи ахәышәтәырҭа аҟынтәи Шәачаҟа ииагоуп. Рабисҭан Габлиа иазгәеиҭеит аҳаирплан аԥырразы асертификат шамаз. Ишәасҳәар сҭахуп, раԥхьа аҳаирплан ашәҟәқәа иаҭаху зегьы еиқәыршәаны иҟан Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт аҿы аҳәынҭқарратә усбарҭа аҿы ирыҭан ашәҟәқәа зегьы. аеропорт аҟынтә ашәҟәқәа абра снапаҿы искуп, зегьы напы аҵаҩны, аҳаирплан ԥырратәы иҟалоит ҳәа ианааи, Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы ирынаҭеит асертификат лётной годности ҳәа изҿу. Иаԥҵоу акомиссиа аиҳабы идҵала агәаҭаратә усурақәа мҩаԥыргонаҵы аԥыррақәа зегьы аанкылоуп. Аԥсны ас еиԥш амашәыр ҟамлацызт ҳәа азгәеиҭоит акомиссиа аиҳабы. Икаҳаз аҳаирплан маҷ Аԥсны аҩныҵҟа иԥыруеижьҭеи 7 шықәса ҵуан. Ас еиԥш ҟалоит ҳәа аӡәгьы дыҟамызт ҳәа азгәеиҭеит иара. Зус здыруа акомиссиа алахәылацәа иаарласны алкаақәа ҟарҵап ҳәа ҳақәиргәыӷит акомиссиа аиҳабы. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы ихыркәшоуп 86-тәи асезон. Уи иалагӡаны имҩаԥгаз агастрольқәеи арҿиаратә хәылԥазқәеи, иара убас аԥхьаҟатәи атеатр агәҭакқәеи ирзааҭгылан аинформациатә маҵзура «Спутник» аҟны имҩаԥгаз аихшьаалатә пресс-конференциаҿы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари амчыбжь азы ихыркәшахоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы 86-тәи асезон. Уи иалагӡаны аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи ахәаԥшцәа идырбан апремиерақәа ԥшьба. Урҭ рахьтә Рушьбеи Смыр ипоема «Семрала» иқәыргылаз атеатралтә композициеи Самсон Ҷанба идрама мотивқәа рыла аспектакль «Амҳаџьырцәеи» раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәыла идырбан. 86-тәи асезон аихшьаалақәа ҟаҵо атеатр аусзуҩцәа иазгәарҭеит уи қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа. Убри аан иҳәан, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны атеатр аҟазара иазҿлымҳау аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара шеиҳахаз. Қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит абри асезон, избанзар апремиера бзиақәа аиҳараӡакгьы иазгәасҭар сҭахуп инаҵшьны, «Семра»ума, егьи «Амҳаџьырқәа»ума, Фазиль Искандер иҩымҭа «Ажьақәеи амаҭқәеи» аума, «Аҳ деилазгаз ауаҩы»ума, абарҭ аԥсуа пиесақәа, аԥсуа темақәа ахьцәырҵыз ҳасценаҿы, уи даараӡа иааира дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Амилаҭтә, иара ус баша литературазаргьы, драматургиамзаргьы, амилаҭтә ҩымҭақәа, амилаҭтә темақәа, хымԥада, амилаҭтә театр аҿы иҟазароуп. Аԥсуа драматә театр аҿы инагӡаз аспектакльқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан имаҷымкәа агәыҳалалратәқәагьы. Атеатр аиҳабы Адгәыр Џьниа иажәақәа рыла, дара хықәкы хадас ирымоуп ахәаԥшцәа хәыҷқәа шыхәыҷу амилаҭтә культура иахыҵхырҭоу атеатр агәыбылра дыркра. Ашкол хәыҷқәа роума, абри агәыҳалалратә фондқәа роума, абри ахәыҷқәа аажәгы анаҳҳәо ҳара ақыҭантәи, ииашоуп, ҳара ҳбилеҭқәа усҟакгьы ахә цәгьаӡам. Нас уи апремиера аныҟоугьы убри 500 мааҭ иаԥсоуп. Аха абарҭ ҳхәыҷқәа рзы, ашкол хәыҷқәа рзы ҳара инаҳҭо 100 мааҭк роуп изыԥсоу. Убарҭ ахәыҷқәа иааиуа бзиа ибаны, уаҵәтәи, уаҵәашьҭахь ма иактиорцәамхаргьы, ма ирежиссиорцәамхаргьы, ма дара ахәаԥшыҩ бзианы иҳаурц азоуп убригьы изыҟаҳҵо. Атеатр аколлектив аҟыбаҩ змоу актиорцәа рыла ишьақәгылоуп. Ари нахысгьы дара рхыԥхьаӡара аизырҳара ҳазыхиоуп актиор изанааҭ ала аҵара зҵоу аҿар радыԥхьаларала ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Асезон ҿыц азы Аԥсуа драматә театр аусзуҩцәа рыгәҭакқәа рацәоуп. Ирымоу ақәҿиарақәа ирыцҵо, уажәнатә иазгәаҭаны ирымоуп ахәаԥшцәа ԥшьба-хәба премиера рызнагара. Иааиуа асезон аҿы, абри иаҳхаҳгаз асезон аҿы, ақәҿиарақәа иҳамоу раасҭа иҵегьы иацҳҵап ҳәа агәыӷра сымоуп. Ԥшьба-хәба премиера рҟынӡа иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит иааиуа асезон азын. 87-тәи асезон аартранӡа иазԥхьагәаҭоуп иара убас атеатр иадҳәалоу аинформациа хбызшәак рыла иахькьыԥхьлахо ахатә саит аусура ахацыркра. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа ирыҵаркуа аобиектқәа ашәҟәы рҭагаларазы сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи ашьхақәа рҿы аекспедициа мҩаԥган. Раԥхьатәи аекспедициа мҩаԥган Хьымса ашьхаҿы. Аныҟәарақәа шымҩаԥысыз атәы иазааҭгылеит акультура аминистрраҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Ашьхарахь аныҟәара, акультуратә ҭынхақәа ралкаареи ашәҟәы рҭагалареи 10 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны имҩаԥган. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аус мҩаԥгатә акультуратә ҭынха ахьчараҿы акыр шаҵанакуа. Аекспедициа ахаҭарнакцәа Хьымса ашьхаҿы рыҟазаара иалагӡаны ирбаз ираҳаз рацәоуп. Министерство культуры занимается фиксацией и описанием визуальным и геолокацией. А дальше мы надеемся, когда закончится проект, мы тоже будем давать свои какие-то резюме, И в качестве резюме я уже вижу, что необходимы планомерные археологические исследования хотя бы на одном из комплексов. Но пока мы все не изучили, трудно сказать, на каком именно, то есть на всех явно невозможно будет. Хотя бы на одном из комплексов, чтобы дополнить нашу визуальную информацию вот данными, которые дает уже археологические исследования. Аекспедициа иалахәыз ирҳәон ирбаз гәахәарыла ишрыдыркылаз, аус зду лаша рацәоуп, уи ҳара ҳҭоурых ауп рҳәон дара. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа аҟны изжхьеит, Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа аҟны, ашьхақәа аҟны сныҟәахьеит, сахьымныҟәо цқьа зегь иахьӡахьоу ҳәа аӡәгьы даҟаӡам, Хьымса ашьхаҿы сымцацызт, цәгьа исгәаԥхеит, ииашаны уи аҵангәарақәа ҳәа шәзышьҭоу ажәытәтәи уи еимакуп, нас, анаукаҿы, аамҭас изҵазкуеи, нас зхы иазырхәоз ауаа зусҭцәадаз, иаҳҳәап, шьоукы ирҳәауеит уи ашьха ихалауаз ахьшьцәа иахьгылаз аҭыԥ ауп ҳәа, еиҳа еиԥшуп аҭыԥ. Иҟоуп даҽа шьоукы иҵегь ижәытәӡаны, аҳауа даҽакала ианыҟаз, ахьҭа иаҳа ашоура иахьа агаҿа ишыҟоу еиԥш иҟаны ауаа нхозгьы ҟалон ҳәа изҳәақәогьы ыҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа рҿы ажәытәӡатәи ааҭгыларҭақәа ҳәа захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥыргараны иҟоуп Знеира мариам ашьха ҭыԥқәа рҿы хәы-експедициак. Уи хықәкыс иамоуп ажәытәӡатәи ауаа рааҭгыларақәа реилкаара ҳәа ҳакультуратә ҭынха иадҳәалоу аобиектқәа рыҭҵаареи. Ишьхатәылоу Аԥсны афонд аиҳабы Ҭенгиз Ҭарба иҳәеит, Аԥсны ашьхақәа акырынтә дышырҭаахьоу, аха уи аекспедициа иара изы даҽа ҟазшьак шаанахәаз атәы. Я для себя совершенно по-новому узнал горную Абхазию. Это очень интересно. И опять-таки вот те комплексы, которые вы показывали, курганы или святилища, ну, когда мне показали и объяснили, конечно, я всё понял. Но до этого я бы прошёл бы мимо этого святилища, этих камней, выложенных по кругу, там, или этого кургана. Ну, безумно интересно, и мне кажется, очень важным познавать эту часть Абхазии и понимать, что есть огромный мир, который является неотъемлемой частью нашей самоидентичности. Аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ирыҵаркуа аобиектқәа аинвентаризациа рзуразы ари раԥхьатәи проектуп. Ашьхатәыла иахьаҵанакуа аекспедициа алахәылацәа русура анхдыркәшалак ашьҭахь ргәы иҭоуп акиносахьа аԥҵара, иара убасгьы ашәҟәы аҭыжьра. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳазҭоу амчыбжь азы секундк ала аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Уаҵәы амш бзиахоит, аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит, аҳауа цәаакыра жәхәҭак рҟынтә 80 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 19, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Ԥсҳәы уахынла 19, ҽынла 23 градус, Лаҭа уахынла 21, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 23, ҽынла 17 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 21, ҽынла 28 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 17 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда уахынла 22, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 17 градус, Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 30 градус, амшын аҵа аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ԥхынгәы мзазы адыд мацәыс абжьы шәаҳауазар, иааиуа нанҳәа даараӡа ишоурахоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.